Shina, shina. Tamuseo shina. Papa akamawuya akamafura akamawuya akamafura kamayi ukhubesema mumoni. Bona lubinikalo. Nandisukhuloma ori ibesemesa. Ndi we chimyakha cho. Nibesemesa. Wilatsa kabona uri wamanyile. Nyo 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 nyo. Ish. Ndureo. We papa watamuseo bayaye we papa watamuseo nani uli khwiyakha kamafura kange anabone kashendalele. Ari wena wakhundeba shirebo shinasho. Ukhwama lina niyakha ninanywe kamafura ngo. Waimbolakho nga niyakha ninanywe kamafura. Ari ukanile ndebe nanu. Reba lulwana lwo ndurebese. Wetamuseo wetamuseo weni uli khwiyakha kamafura kange. Ali undebese ise namanyile khuno. Nabe nanu ukundi uli khwiyakha shicho khuloma ori nga khureba ewe ta. Isa isa nase nakhumanya isa ali Ukanile undebese barebe nanu. ali muchifo sha khureba ewe maya undebesese. Nga ate papa wekanile. Undusakho lumanyimanyi ulakha kumbafukha. Wetamuseo nama khureba weni uli khwiyakha amafura kange angowa. Isa ni mundu ose mubindu byanywe byokhwibesemesa.